بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، معكم معالج محمد سوسيتي دزام انفو. اليوم on va vous présenter la nouvelle solution Odoo POS pour la gestion des points de vente. Donc la solution هذه كما سمعتوا كلمة Odoo, donc elle est basée sur la solution Odoo. Odoo c'est un ERP open source. Donc c'est l'ERP le plus téléchargé dans le monde. كلمة ERP جاية من الانجلي اللي هي l'enterprise research planning، يعادلها بالفرنسي logiciel de gestion intégré. Donc la notion des logiciels qui sont intégrés, donc c'est un système intégré مع بعض الكل concernant toute la gestion de la société qui va installer ce système. كلمة open source ça désigne que le code source est un code ouvert. Yani, il peut être libre redistribution et l'accès au code maintenant موجود et vous pouvez le modifier et le paramétrer comme vous voulez. بالنسبة للسيستème Odoo, il est doté d'une richesse fonctionnelle très vaste. Odoo fait une partie web, donc vous pouvez générer et vous pouvez gérer aussi votre site web avec Odoo. Vous pouvez le paramétrer et le modifier comme vous voulez. Vous pouvez installer un module e-commerce. Vous pouvez gérer votre blog avec Odoo. Odoo, il peut faire la gestion de toute la société. نجميع أنواع les gestions الكل. خاطر Odoo déjà هو par excellence c'est un outil de gestion. على الأول بدا بعد صارت فيه une extension pour le web. Donc les parties l'achat ou le vente ou stock ou trésorerie ou la comptabilité بجميع أنواعها, les ressources humaines الكل, des outils de productivité. Donc des modules, ils couvrent presque les besoins تاع الشركة الكلية. Bon, quelques chiffres concernant la société Odoo et le système Odoo. Donc, plus que 2 millions d'utilisateurs dans tout le monde. Une armée de développeurs, plus que 5400 dans la communauté Odoo. Des partenaires partout dans le monde. Nous jouons presque plus que 120 pays dans le monde. Donc, c'est une solution internationale. Des nouveaux modules qui sont créés. استعملوه في plusieurs langues في العالم. Donc c'est une solution internationale par excellence. La solution Odoo c'est une solution. احنا الفيديو هذا نتاعنا اليوم on va présenter la partie POS, point of sale. Donc c'est la partie caisse, vente en détail, vente comptoir. Mais peut-être ثم deux points نحب نحكي عليهم شويه اللي هما concernant toute la société, toute la solution, concernant toute la solution. اليوم deux points très importants لازم juste نوضحوهم pour attirer l'attention عليهم. اللي هي Odoo c'est une solution web et Odoo c'est une solution modulaire. كي نقولوا solution web c'est-à-dire que l'application nécessite un navigateur pour s'exécuter. Donc la solution هذه c'est une solution multiplateforme. اليوم avec Odoo vous pouvez l'exécuter et vous pouvez le faire travailler avec machine Windows, machine Macintosh, via Linux, avec un iPad, tablette, smartphone. بصفة عامة نقولوا Odoo peut fonctionner sur n'importe quelle machine via un navigateur et une connexion internet. Avec cette caractéristique, donc nous aurons une rapidité et une facilité de mise en œuvre les systèmes. Donc on n'a pas besoin d'installer notre solution sur la machine qu'on va utiliser l'utilisateur. La machine que l'utilisateur va utiliser, mais il n'a pas besoin d'installer le système, il n'y a pas d'installation. Donc à chaque fois vous avez un nouveau utilisateur, une machine via connexion internet et vous pouvez travailler avec Odoo. Le jour où قاعد تخدم في période في ليل ثم par exemple les sociétés اللي هما يخدموا avec le commerce في الأوقات اللي هي فيها les sociétés de services qui ne sont pas معناتها ouverts ما يخدموش. Vous avez un problème في une machine, تخلي الماشين هذيك على جهة وتجيب une autre machine تخدم على روحك aucun problème ما تقفش. Donc كذا concernant la solution web multiplateforme. La solution c'est un système modulaire. Il se base sur la notion de module. Module, c'est une application
موجودة في Odoo. Donc la société اللي مستخدم Odoo, elle peut commencer avec un nombre moyen ولا un nombre minimal de modules. تبدا la gestion بتاعها. Le jour elle a besoin d'évoluer, elle a un besoin, un nouveau besoin, elle peut installer un nouveau module. Donc pour chaque besoin, on va installer un module. Donc le système Bidou, il va évoluer avec les modules qu'on va installer. Il y a du point de vue pratique. Par exemple, une société qui a un Odoo POS, donc un système d'air, un système de caisse avec les points de vente de elle va travailler avec une période. Le jour elle se lance dans le domaine, voilà, dans le monde du vente en ligne, dans le monde du e-commerce, elle n'a qu'à installer le module e-commerce اللي هو مش يكون يخدم على الباز اللي هي ديجا موجوده نتاع لي زارتيكل ونتاع اللي تخدم بها هي في لي كاس نتاعها. دونك مش تكون العمليه très simple pour lancer un site e-commerce. Donc on n'a pas besoin de faire un autre système, c'est la saisie de nouveau, et ainsi de suite. Donc là où كيفاش نقولوا un système modulaire, donc à chaque fois j'ai un besoin, j'installe un module اللي يخدم déjà على اللي عندي موجود. Donc il va être intégré avec l'existant. Donc توك هنا حكينا d'une façon générale على le système Odoo. On va passer maintenant pour voir le système هذا. Grosso modo نشوفوا اش فيه. C'est pas une démonstration détaillée d'utilisation, c'est pas un tutoriel, mais c'est une présentation اللي نشوفوا فيها les grandes lignes. Donc passons maintenant à la démonstration. Donc qui me connaît la partie là, donc le logiciel il est exécuté dans un navigateur. Donc là, je lance mon navigateur Google Chrome, je tape l'adresse de mon serveur, atteint une page de connexion. Donc les connexions à système qu'on par login et mot de passe pour pouvoir répartir les droits d'accès à les utilisateurs اللي هم موجودين على السيستم. Où chaque utilisateur il est responsable des opérations qu'il a réalisées. Donc avec Odoo, aujourd'hui vous pouvez bien définir des tâches spécifiques que l'utilisateur a une traçabilité sur les documents réalisés ou les opérations réalisées par le système. Donc là c'est le démarrage. Par défaut on a le démarrage, il est sur le module de discussion, un module qui sert à faire une communication, pour faire une messagerie entre les utilisateurs de Odoo qui sont déjà connectés. Donc quelque chose qui permet de remplacer par exemple les logiciels de messagerie. Donc les utilisateurs Odoo peuvent communiquer entre eux. يجم يكونوا كل مع بعضهم ولا حتى يجم يكون دي كيك par exemple جماعة الكوميرسيال وحدهم ولا جماعة الأشياء وحدهم ولا les vendeurs وحدهم ولا جماعة الستوك وحدهم. Donc vous pouvez créer même des groupes اللي هما يجموا يكومونيكوا مع وحدهم وماكو. Donc là je vais voir الباز نتاعي هنا. donc فيها 5 modules installés اللي تشوف فيه منها الفونت والبوان دو فونت l'achat والانفونتير والكونتابيليتي. احنا توا في الديمونستراسيون هذه باش نبداو بالبارتي جيستيون دو ستوك. gestion de stock, donc je suis l'inventaire. Donc en commençant avec l'inventaire, vous allez voir que la gestion de stock بصفة عامة. donc نحلو البارتي article, تو نبداو بالبارتي article. donc la gestion des articles, donc هذا التابلو هنا une vue de tous les articles avec photo. عندي une page فيها l'information تاع البري, le stock disponible pour toute la société. donc اي فيش article مش نحلها هنا. donc باش تعطيني des informations détaillées على les articles نتاعي, مع الارتيكل هذا اللي اخترته انا. un article depuis l'Adidas Dame par exemple, photo نتاعو. l'article فيه الفامي, catégorie interne, saison والمارك والجون تعرفوهم هذوما déjà. le prix de vente. donc là je peux gérer le stock de l'article en tant qu'article lui-même. Odoo a la possibilité de spécifier ce qu'on appelle des variantes. Les variantes sont des caractéristiques supplémentaires à l'article. donc c'est le même article avec d'autres informations, les attributs. donc on a par exemple au niveau des prêt-à-porter, voilà, au niveau des chaussures. donc on a couleur ou taille, des informations primordiales
Donc moi ils sont pas obligatoires. Donc je تعمل gestion de l'article en tant qu'article واحد وتنجم تعمل avec couleur كو avec taille كو avec taille couleur تنجم تزيد autre information أخرى longueur qualité نتاع منعرفش أي information on peut l'ajouter à tout moment. l'article هذا في الباج هنا دونك هنا تني en stock par exemple consultation les différents dépôts de l'article le stock de l'article dans les différents dépôts de façon très très facile très simple. Donc هنا في l'article هذا je le consulte هنا 90 câbles اللي عندي موجودين ils sont répartis de la façon هذه avec la valeur bien sûr si je suis autorisé à voir le prix d'achat. Bien sûr chaque utilisateur selon l'emplacement اللي هو تابعه ولا selon les droits d'accès نتاعو يجي معناتها يشوف plus d'informations ولا moins d'informations. يعني au niveau de l'article هذا مثلا هنا je suis avec l'administrateur donc c'est une gestion لازم نشوف الكليكا donc نحكي لي هنا على stock global. هنا dans un navigateur privé مش نشوف par exemple avec mon stock avec mon utilisateur user 1 اللي هو تابع البوان دو فونت يقول لي stock local وما 9 كابت. donc انا j'ai toujours le stock local نتاعي قدامي je peux le contrôler. Si je passe dans le mode view gris tableau donc هنا عندي une colonne stock local et une colonne stock global. donc انا مش نعمل recherche على الارتيكل اللي كنت نشوف فيه هنا توكا اللي هو هذا بول. دونك هذوك 9 كابات في اللوكال و90 كابة في الكل. كيف كيف الارتيكل هذا نتاع l'écran هذا يعطيني كما قلنا زاد la possibilité de voir des informations اخرين كيما par exemple ناخذ هنا par exemple نرجعو حنا للادمينستراتور نتاعنا باش نشوف par exemple هذا ارتيكل من فيش دي فونت باش ناخذ ان ارتيكل par exemple فيه دي فونت كيما par exemple الارتيكل هذا. الارتيكل هذا فيه هنا ثم une information تقول لي قداش عندي من فونت في السوسيتي كامله par exemple هذا 9 بياس. بينما الميم ارتيكل هذا مثلا شوسيغ دام دونك باش نرجع على donc l'article هذا هو بيدو donc يحط لي 2 هنا 2 c'est-à-dire le point de vente اللي تبعها user 1 هذا اللي هي PV1 فيها que 2 ventes. donc هنا عندك une information على حد juste pour le point de vente concerné اللي تبعني أنا. Donc la consultation de stock sur les autres points de vente se fait d'une façon très facile, très simple. Le modèle inventaire il me permet de contrôler le stock global. Donc il y a le stock global نتاعي l'état كاملة. تنجم تكون معناتها un état de stock valorisé, quantitatif, ainsi de suite. Donc أنا باش نشوف par exemple نحب نعرف par point de vente كيفاش. Donc je fais un groupage par lieu اللي هو dépôt. donc هنا يعطيني الستوك لي كونتيتي وهنا عندي لي فالور دو ستوك في كل بوان دو فونت. جو نعمل ريشيرش بيان سور على فامي معينة ولا على جو بو جروبي بار ارتيكل كيف donc la consultation هنا elle est d'une façon معناتها très très simple. parmi les options اللي j'ai mis قدمها لي le système Odoo هي au niveau des transferts de stock par exemple. à part la saisie des informations العادية معناتها عندي des articles باش نحولهم من dépôt لديبو يعني من dépôt لبوان دو فونت اللي هو le transfert العادي. le système peut me proposer des articles اللي أنا peut-être نجم ننساهم. c'est-à-dire que عندي الستوك جلوبال بتاعي l'achat global كله موجود في الستوك برينسيبال وانا مش نعمل un transfert. je peux demander à Odoo de me trouver tous les articles اللي هما موجودين في الديبو برينسيبال qui ne sont pas qui sont nuls ستوك نتاعهم في الديبو في البوان دو فونت اللي مش ننزلو. يعني par exemple هنا je vais voir باش نعمل un transfert.
alors donc انا باش ننزل سلعة من هنا من PV1 voilà. Donc je peux faire la saisie de l'article directement soit من هنا soit من هنا, ou bien باش نقول له le système de réassort. Donc كيفاش تحب الميثود اللي نمشي يقترح عليا بها, c'est la méthode de stock ou la méthode des articles vendus. نبداو méthode de stock. Méthode de stock où je fixe une famille par exemple, نقولوا في الفامي دي chaussures, là où j'ai tous les articles اللي هما في PV اللي هما في point de vente 1 sont nuls موجودين في ستوك. دونك عطيني هنا على موكاسان هذا الارتيكل هذا معناتها il est normalement il est nul. نمشيو نثبتوه au niveau de l'article هذا موكاسان. Donc on va faire la recherche. هذا الموكاسان le stock il est à 0 موجودين 37 pièces. Donc هذو هما les articles نتاعي. Donc je le valide. Donc normalement أنا في l'article هذا 8 pièces زدتو. Donc je vais le valider. Ah voilà, donc le système يقول لي vous pouvez pas valider ce transfert. خاطر هنا le message هذا يجرنا باش نحكيو على un autre point هو au niveau de notre système هنا. Vous avez deux possibilités de gérer les documents هذوما. تنجم تخدم la méthode classique, c'est que chaque utilisateur lorsqu'il crée un document il peut le valider. Mais يجي يكون العملية autrement. C'est-à-dire que lorsque je fais un document de stock مش نبعثه pour un point de vente, نخدمو انا en tant كيما عندي les articles نتاعي, mais la validation ما تكون que par l'utilisateur اللي هو responsable على stock اللي مش تدخل فيه l'article هذاك. Donc انا وقت عندي un responsable على magasin, c'est lui qui va valider les documents اللي يخصوا المجازان نتاعو. Donc انا هنا هذايا c'est un document de transfert pour PV1. PV1 في un utilisateur اللي هو user 1 اللي هو responsable على stock نتاعو هو. Donc انا je peux pas valider, donc c'est user 1 هو qui doit valider. Donc انا هنا mon document je نخليه marqué affaire, il est sauvegardé il ne touche pas le stock حتى l'utilisateur user 1 يعملوا validation. Donc توصل السلعة à l'user 1. donc انا تو في البوتيك. donc si user 1 هذا عنده في التابلو دو بور نتاع البوان دو فونت نتاعو لي دوكيمون اون اونتري في الستوك نتاعو, باش يدخل هنا يشوف par exemple l'article هذا plutôt le document هذا. donc j'ai l'article هذا في les articles, donc هنا il va les réserver, ça y est, et il va les valider. donc il a reçu les articles. donc أنا كي نرجع للستوك هنا, donc déjà في ستوك لوكال نتاعو هنا باش نغراو على ستوك لوكال لو موكاسان هذوكم لي 6 بيس اللي جاوني توا هكا ولاو موجودين ديجا لونطري نتاعهم تاع الدوكيمون وقتاش لو 18/7 هذوكم. Donc, كيما فهمتكم هنا c'est que le système يجم يكون العملية أن الفاليدation des documents de stock تصير que par le responsable. كل واحد حمل مسؤوليته au niveau du point de vente نتاعو, ما يقولوش تترجمني des documents صبيتو لي صلاة ainsi de suite. donc هو c'est lui qui valide les documents اللي يخصوه. autres écrans au niveau pour la gestion du stock et le suivi du stock surtout, c'est important pour le décideur, celui qui est responsable de la gestion de les points de vente, le contrôle du stock, c'est quelque chose de très très important. donc au niveau du point de vente, on peut peut-être on la main de voir un outil اللي هو يعطيه باش يشوف الستوك نتاعو de plusieurs façons. ستوك هذايا معناتها de plusieurs façons, يعني هو بيشوف les quantités ou les valeurs selon des critères اللي حاب عليهم هو. donc l'utilisateur باللي تكثر انت في les états ما يجمش يكون الكل معناتها كلهم موجودين. donc احنا حطينا on a prévu انه avec Odoo vous pouvez donner l'utilisateur انه هو وحده il change le type de l'état. donc هذا c'est un état de tableau croisé dynamique اللي تشوفوا فيه هنا. donc c'est un tableau فيه les différents dépôts نتاعو avec les quantités en stock et avec la valeur. هنا l'utilisateur peut à tout moment changer كيما يحبه. par exemple يجي le stock نتاعي par exemple par saison نحب نشوفه.
دونك هذوما هنا بار سيزون لي فالور نتاعهم الارتيكل. كيف هنا بار اكزومبل نحبش نبدا بار سيزون، نحب نبدا بار الوغ بار ستوك ومن بعد بار سيزون. دونك لي زارتيكل نتاعي مش نشوفهم كلهم بار ستوك بار سيزون. نحب نشوفهم يبداو لي بار جونر. مش عندي دامج كيف هنا نجي نعملهم بار سيزون من بعد. يعني l'utilisateur il peut voir le stock نتاعو de la façon اللي هو معناتها مستانس بيها ولا اللي هو حاجته بيها في بيريود معينة، خاطر ça peut changer d'une période à une autre pour un choix moyen pour une décision معينة. معناتها il peut voir le stock كيما يحبوا. les états هذوما bien sûr ils peuvent être exportés vers Excel par exemple، ما عندك حتى مشكل. donc les articles نتاعنا هذوما معناتها كما شفتوا انه الستوك il est à la portée de tous les utilisateurs ou la valorisation هنا par exemple l'état هذه n'est pas permise bien sûr par exemple au niveau du point de vente. donc c'est دابا نشوف l'état de stock نتاعو وحده bien sûr. donc on va mettre channel c'est par template au niveau du stock نتاعنا. ست كابات اللي هزيناها من السايك هذوما فوالا موجودين هنا. بالنسبة لي في البوان دو فونت هذا يلبو معناتها فوار الستوك نتاعو كيما يحبو. دونك هذيا grosso modo البارتي نتاع جيستيون دو ستوك. تعداو البارتي الثانية هي البارتي تاع الفونت. Donc on va s'intéresser maintenant pour le module point de vente. Donc dans le module point de vente, j'ai un tableau de bord qui me présente toutes les caisses qui sont créées dans le système. Donc la base est il y a 4 points de vente, 4 caisses. Donc on a pour chaque point de vente une caisse. Donc on a les 4 PV. Donc كما نشوفوا هنا il y a 2 caisses qui sont pas en cours d'exécution وهذوما ثم 2 caisses اللي هما فيهم معناتها des ventes qui sont en train de travailler. Concernant l'affichage هذا, donc vous avez pour chaque point de vente, ça m'a dit session de travail. Donc à chaque point de vente il va ouvrir une session, il va des ventes ou va dire clôture de session, et ainsi de suite. Pour chaque session en cours, le système tableau de bord il m'affiche 3 informations très importantes. اللي هي liquidité au niveau de la caisse هذه قداش, donc valeur de liquidité, le chiffre d'affaires قداش باع, et la marge réalisée. Il y a 3 informations pertinentes dans un système classique ou décentralisé. Le responsable ou le patron, il a besoin à chaque fois de faire un contact avec le gérant ou le responsable point de vente pour avoir ces informations. Donc il خدم en temps réel sur أي machine, même sur son téléphone portable. Il chauffe le tableau de bord, il est au courant de ce qui se passe au niveau de sa boutique. Donc هنا نشوفوا البي في 1 مفيش une session. donc هنا باش نعملوا une simulation. Bon, les informations هذوما bien sûr ils ne sont pas accessibles pour tout le personnel ولا pour tous les utilisateurs de Odoo. يعني انا كي نحط هنا dans user 1 مثلا انا نمشي نشوف كم بي في 1 اللي تخصو هو. donc انا je suis dans la boutique تاعك هنا user 1, donc je suis connecté avec user 1 اللي هو تبع بي في 1. وهنا ماهوش مش يشوف معناتها لي انفورماسيون اللي احنا كنا نشوفوا فيهم au niveau دي compte administrateur. donc
Donc on va faire une simulation de vente هنا. Donc باش ناخذوا في ال PV1 هنا هذايا باش يمشي يحل لنا une session. Donc باش نمشيو هنا donc في ال PV1 باش va ouvrir une session. Donc وقت يعمل ouverture de session voilà. Donc ouverture de session déjà هذايا السولد نتاع اخر كلوتور هنا قداش كان. Donc يعني يخلينا ثم 1 دينار. Donc انا هنا باش نعمل l'ouverture de la session. السولد هنا il va être accepté tel qu'il est من الكلوتير اللي فاتت. Donc il faut l'accepter. Donc هنا عندي une ouverture. Donc ça y est, j'ai démarré la session نتاعي. Donc هنا باش نمشي للفونت au niveau de la caisse. Donc هذا l'écran اللي مش تحل لنا تواك. هذا c'est l'écran de vente de saisie. Donc c'est un écran optimisé pour les ventes tactiles. Pour les plutôt pour les appareils et les machines tactiles. Donc le système il m'informe qu'il y a un message qui est un mail qui est envoyé à l'administrateur du système. اللي هنا حطوا paramétré على الميل نتاعي هنا. Donc qui va ouverture de caisse, nom du magasin, PV1. Donc montant d'ouverture, session كذا كذا, le solde initial. Donc je suis informé par mail à l'ouverture et aussi تنشوفوا بعد à la clôture de la caisse كيف باش يجيني un mail. Donc احنا باش نرجعوا l'écran de caisse اللي هو بتاع l'utilisateur. Donc هذا c'est un écran كما قلنا il est optimisé pour les machines tactiles. Donc هو يخدم optimisé pour le tactile mais كيف il peut travailler avec souris ou le clavier عادي. Donc هنا عندي les articles نتاعي affichés كليكا يجوا يكونوا affichés كل مع بعضهم والا je peux les regrouper par famille. Donc je peux appeler la famille اللي حاجتي بها. Donc هذا من d'autres. Donc on va effectuer notre première vente. باش ناخذوا des articles. Donc عندي هنا chaussures هذايا دام باش ناخذوا avec par exemple un pull homme. Voilà. Donc 134 dinars. L'article نجم نعمل فيه remise par exemple 10%. Donc أنا نعمل 10%. l'article هذايا كيف نجم نعمل فيه remise de 15% par exemple. Donc كل article عندي فيه remise نتاعو. والا je peux mettre automatiquement معناتها des remises globales على التيكي كامله. Donc انا باش نعمل الرميز نتاعي باش نرجعها زيرو pour chaque article. Je vais supprimer الرميز نتاعي. Donc هذيك الاولى نحيناها والثانيه نحيوها كيما هكا زيرو. فوالا رجعت لل 134. نجم نعمل une remise globale على التيكي الكل 10%. وكيما نجم نعمل une remise par montant, c'est-à-dire je vais faire un arrondissement. Donc عندي 134 dinars باش نعمل نت باي نتاعي 120 دينار. ويحسب لي الرميز اوتوماتيكمون على الكل على لي زارتيكل الكل. دونك هنا حطيتها 120 دينار. دونك pour passer le paiement, donc je clique sur le bouton paiement. Bouton paiement يعطيني les modes de paiement هذوما qui sont paramétrables bien sûr من partie back office. هنا liquidité اللي هي l'espèce. Donc automatiquement عندي 120 دينار. sinon نجم يكون عندي 150 دينار j'ai reçu. Donc عندي le change هذا هو الروندي و comme ça نعدي التيكي نتاعي validé. je peux l'imprimer ونتعدل الكوموند suivante نرجع. Donc c'est une vente classique عادية en espèces. Si je me يكون الفونت نتاعي par chèque, par n'importe quel mode de paiement que je le configure. Donc هنا شنو نجمو نشوفو آخر au niveau de la caisse. Voilà. Donc عندنا un petit point نحكيو عليه بتاتر هي البريزونطاسيون تاع لي زارتيكل. اذا كان عندنا هنا بتاتر ثم شكون يحبش لي زارتيكل نتاعو يكون سورون افيشي توس افيك لي فاريونت نتاعهم. دونك باش ياخذوا ان نومبر كبير دارتيكل. ثم اون بوسيبيليتي دو
de changer l'affichage en affichant l'article une seule fois. وقت نختاروا يعطينا les variantes نتاعو. Donc غنمشيو نمشيو نبدلوها هذيا. Donc c'est fait le paramètre de la configuration, voilà. Donc on a regrouper les variantes déjà fait un nom, on a نحط له 8 هواكا et appliquer. Donc الكاسة تولي فيها un autre affichage يعني يعاود يافيشي لي variantes الكل كل واحدة وحدة. لا نافيشيو الارتيكل موديل ومن بعد الارتيكل موديل هو اللي كي نختاروه يعطيني لي variantes existantes نتاعو. Donc voilà, هنا نشوفوا كيفاش le changement صار. C'est que chaque article est affiché une seule fois avec une étiquette فيها le nombre de variantes de chaque article. يعني أنا مش نختار un article costume كيما هكا يقول لي هنا شنو هما لي couleurs et les tailles اللي موجودين. Par exemple هنا في النوار نختار نوار يعطيني لي ديفيرونت ونختار هنا par exemple 48. هذا هو الارتيكل نتاعي et je le choisis automatiquement. Donc ثم لي دو بوسيبيليتي كل واحد معناتها كيفاش يبغى معناتها يشوف اليوتيليزاسيون نتاعها تكون اسهل. دونك ثم لا بوسيبيليتي دافيشي الارتيكل موديل كيما هكا ومن هو تدخل لي فاريونت نتاعو ولا لي فاريونت الكل ils sont affichés. بيان سور الارتيكل مش تعدى بالكود بار مي لا ريشيرش مانيوال ديما موجوده. باغ اكزومبل هنا باش نحط نايك. دونك هنا يعطيني الارتيكل نتاعي باللي بالي كيف هنا سي بار فامي. نختار الارتيكل toujours عندي l'affiché هنا les articles نتاعي هذوما كليكا. الفونت ils peuvent être affectés au client. donc انا نمشي يجوني لي كليون نتاعي. donc je sélectionne définir le client. donc الفونت هذيا c'est par le client هذا. كيف هنا باش نتعدى للفونت نتاعي plutôt البايمون البنك اللي هنا au niveau du chèque. donc هنا باش نحط des notes au niveau de la banque c'est-à-dire par exemple je note banque X ou le montant نتاعو et le chèque et je le valide. Je valide donc خلصت هنا avec un chèque. Commande suivante. هنا peut-être un point très important نجم نحكيو عليه اللي هو حكينا عليه احنا في البارتي الاولى في البريزونطاسيون هي que la caisse continue. On peut continuer vendre même s'il y a la connexion qui est perdue. Donc je une simulation on va couper notre réseau. Donc انا مش تولي مابقاش عندي une connexion. باش نعمل une vente. باش نشوفوا comment le système il va معناتها. donc هنا تشوفوا في البارتي en rouge هنا وعندي le 1. donc je peux faire autant de ventes قد ما نحب انا plutôt قد ما تكون هي كونيكسيون مخصوصه معناتها. donc 2 ventes 3 ventes 4 ventes. donc toujours je n'ai pas de connexion. donc le système il peut fonctionner ما عندي حتى مشكل. donc une fois la connexion est rétablie en travaillant en validant le vente هذه نتاعي automatiquement le système اللي عنده 3 tickets il va les synchroniser معناتها il va les envoyer automatiquement le serveur نتاعي. donc le système معناتها j'aurai les ventes sur mon serveur à la base نتاعي. donc aucun souci de ce point. une fois كملت الفونت نتاعي دونك باش نعمل هذا الفيشي فيرمي كونفيرمي باش نرجع على الاكران اللي هو الباك اوفيس نتاع السيستم ونجم باش نعمل دي اوبيراسيون دو جيستيون دو ستوك. باش نشوف ستوك باش نعمل دي كونسلتاسيون باش نشوف لي تيكي نتاعي. بيان سور لو سيستم هنا بارامتري افيك لو يوزر نتاع البوتيك ينجم يكون يشوف ليستوريك معناتها نتاع اون جورني دو جورني. دونك اون بو لو بارامتري كومبيان دو سيسيون ينجم يرجع يشوفهم. Ou bien sûr, le système il va pas avoir l'accès à des informations au niveau de l'administrateur et plus développé là. Donc, au niveau les données qui lui concernent, les gestions liées au niveau de l'administration. Donc, vous avez une session en cours.
هنا في السيسيون كور نتاعو يجم يشوف ليست دي فونت نتاعو اللي عداهم. دونك هذم لي تيكي اللي عديناهم تواكا والتوتال نتاعهم. بيان سور يجم يشوف لي زارتيكل شنو هما اللي تباعوا له كيف لو ديتاي نتاعهم. دونك لو ديتاي دي زارتيكل شنو هما اللي تباعوا. عنده بيان سور مش يشوف الفونت نتاعو باركو معناتها شنو هما لي زارتيكل فوالا هذوما. دونك لي تيكي اللي عداو اليوم. aujourd'hui donc les tickets اللي عداهم توا هذوما هنا من هنا. يشوف لو ديتاي نتاع الفونت نتاعو كيفاش تعدات. وعندنا ان ايتا يجي ان بيان سويفي دي فوندور تنشوفو كيفاش يصير لافيكتاسيون نتاع لي فوندور على الفونت وبعديك نعملو ان سويفي. دونك انا هنا au niveau du boutique donc j'ai un accès limité à les informations نتاعي. دونك باش نرجع هنا au niveau du back office. دونك قصة الانترنت نتاع السايكة هذه. دونك le système ملقاش les données. donc هنا puisque la connexion رجعت donc je vais voir شنو اللي صار عندي au niveau du PV1 اللي هي الساعة خليناها ما فيهاش دي دوني. دونك PV1 نتاعي هذا puisque قاعد يخدم البوتيك من غاديكا. دونك انا هنا فوالا دونك ولا يقول لي راهو شيفر دافير عملت 1026 دينار. ليكيديتي عندي 600 واش وعندي المارج هذوما 685 دينار. دونك هذه لي زانفورماسيون اللي هما نشوفهم انا اون طون ريال او نيفو دو لادمينستراسيون باش نعمل السويفي نتاع السويفي نتاع لي بوتيك نتاعو لي فونت. دونك احنا تو باش نرجعوا للبوتيك نتاعنا ومش اون فا كلوتيري نوتر سيسيون. دونك احنا قلنا ديجا لو مونطون هنا بتاتر. دونك هنا عندي الليكيديتي عندي 679 دينار. دونك جو في فير ان ايكار. دونك بار اكزومبل عندي 675 دينار برك ليوتيليزاتور لقاو au niveau du contrôle. دونك au niveau de la session هنا عندي une session en cours. دونك هذه السيسيون هذه je vais la clôturer. Donc شوف l'opération de clôture. donc ديما نرجع من السيسيون نعمل continuer la vente ولا fin de session. donc بالنسبة لي لي سيسيون فات. donc باش نعمل fin de session. faut régler le solde de clôture. donc j'ai 675 dinars confirmé. بعد ما نعمل الفيرمتور نتاع نتيجة السولد هنا il va m'afficher real closing balance. donc عندي 675 dinars 675 et il y a une différence de 4 dinars 800 au niveau de la clôture. donc l'information هذه كيف elle va être récupérée au niveau du point de vente. يعني انا بعد ما يسكروا الكاس نتاعهم نجم نشوف انه اسكي لا يو بروبليم au niveau de la clôture de caisse ولا لا. دونك هذه باش نلقاو au niveau des sessions. دونك هذه السيسيون نتاع اليوم باش نشوفوا نتاع اليوم هنا. فوالا دونك لا سيسيون الفوقانيه هذه هنا كيما تشوفوا. دونك 660 لو تيوريك. دونك بار انفورماتيك لازم يكون عنده 679 هو لقى 675 دينار. دونك عنده ان ديفيرونس دو 4 دينار 800. كيف السيسيون هذه نحب نشوفها معناتها باش نشوف الريكاب نتاعها. دونك هنا جو في فوار الرابور نتاع السيسيون هذه. دونك باش نلقى دي انفورماسيون كونسيرنون لاكتيفيتي نتاع البوتيك au niveau de la session هذه. دونك جو في فوار الرابور هذا اش فيه.
دونك باش يعطيني الشيفر دافير اللي عملناه، باش يعطيني كيفاش لي مود دو بايمون نتاعهم، ومن بعد هنا السولد نتاعو تيوريك ايه السولد ريال، وهنا كيفاش يلا تروفي اون ديفيرونس دو 4 دينار. ومن بعدين هنا ثم لي زارتيكل كي سون فوندي باش يعطيني لو توتال نتاعهم بار تومبليت. هنا كيف يجم تلقاهم بار فاريونت يعني لو ديتاي نتاعهم، كيف تجم تلقاهم سي بار فامي. Donc vous avez la possibilité en paramétrant le point de vente نتاعنا. Donc هنا l'opération تاع vente au niveau de معناتها au niveau d'une caisse. Donc حلينا الكاسة وبعدين بعنا وبعدين سكرنا، donc شفنا لي زيتاب الكليك هذوما. دونك هنا بعدين تو احنا باش نرجعوا تواكا باش نشوفوا au niveau du point de vente quelques opérations كيفاش نشوفوا الكونترول نتاعنا au niveau du point de vente، باش نشوفوا لي رابور كيفاش يجي معناتها شنو لي انفورماسيون qui peut me fournir Odoo. Donc هنا par exemple هنا un écran très important pour voir l'activité نتاع les boutiques نتاعي au niveau d'une journée ou au niveau des périodes. Donc نجي نعمل انا aujourd'hui هنا donc j'ai les ventes اللي صاروا اليوم بالكل. donc هنا هذا les articles vendus الكل. نجم هذا نقول انا هنا par exemple je vais voir par lieu اللي هو الستوك. donc هنا عندي deux ventes، les ventes عملناها في البي في 1 وهذوما في البي في 2. donc هنا j'ai scindé les articles وعندي les familles نتاعي من هنا. كيف نجم نزيد انا هنا باش نقولوا نحب بار بلوتو بار موديل دارتيكل. دونك في شاك فامي باش نحل نشوف شنو هما لي معناتها شنو هما لي زارتيكل اللي تباعوا في الفامي هذيك. اي vous avez le chiffre d'affaires وعندك الشيفر الكونتيتي و لو شيفر دافير اللي على اليمين هنا. دونك هذايا ليكرون نجم نعمل بيه لي زيتا اللي نحاجتي بيهم كليك معناتها نشوف لي بارامتر. سي موا كي qui choisit les critères de regroupement et de sélection. يعني par exemple هنا نجم أنا نشوف par exemple directement par stock من هنا وهنا par catégorie d'article، وإلا بالعكس نقلبهم. donc هذا على les chiffres d'affaires et les quantités vendues par article. donc هذا au niveau du point de vente. كيف ثم un état اللي هو يعطيني الريكاب دي مارج جلوبال نتاعي. donc انا au niveau du point de vente كي نجي لهنا ثم un état اسمه ريكاب مارج توتال. donc الريكاب مارج هذيا نجم نختار انا دين جورني بركا والا دين بيريود. donc اذا كان باش ناخذ دين جورني donc اليوم باش يعطيني الفونت نتاعي بار بوين دو فونت. donc déjà عندي PV1 et PV2 le 26 اليوم. donc عندي هنا التوتال نتاع الشيفر دافير اي لي مارج اللي عملتهم. نفس ليتا هذايا نجم ناخذ باغ اكزومبل بور اون بيريود كامله. دونك انا عندي بيريود تاع شهر ولا نيمبورت. دونك هنا باش نختار باغ اكزومبل لو موا اونكور اللي انا فيه باردون سو موا اونكور باش نقولوا افيشي. دونك كي نعمل افيشي هنا مش يعطيني لي بي في نتاعي الكل avec les dates اللي عندي فيهم دي فونت. donc كل بوين دو فونت فيها الشيفر دافير اي المارج نتاعها. donc les informations concernant le chiffre d'affaires, les marges, les quantités, ce sont des choses qui sont très accessibles à la portée de l'utilisateur ou du décideur ou du patron اللي هو يجم يشوف l'évolution ولا يشوف le résultat du commerce نتاعو يعني يشوفها en net قدامه. donc les valeurs ils sont très claires pour l'utilisateur. donc هذا احنا كنا نشوفوا في état de récap général. ثم un autre état اللي هو l'état de marge journalière. يعني انا نجم ناخذ par exemple pour une journée ولا pour une période. انا ما عنديش plusieurs ventes هنا. donc باش ناخذ لا période اللي عندي مسجله كليك هنا. il va m'afficher l'état de marge نتاع les articles نتاعي. donc un état très détaillé باش يعطيني les informations اللي حاجتي بهم الكل. donc هذوما هنا par exemple les articles اللي تباعوا الكل par variante donc c'est détaillé. نجم نطلبهم par template يعني بار موديل دارتيكل ولا يبقاش يوريني لا تاي لا كولور يوريني جروبي كله. شاك ارتيكل مش يعطيني فيه قداش بعت فيه كونديتي قداش بعت فيه فالور. يعني بيان سور اذا كان نجم نختار انا ان سول بوين دو فونت ولا الكل ولا جو بو شوازير دي دات جو بو فيكسي اون سيزون اون كوليكسيون
Donc les informations je peux faire des critères de sélection. Mais tableau je fais qui قلنا donc les quantités ou les valeurs de vente le pourcentage de vente par rapport à la période اللي اخترت انا عندي un chiffre d'affaires donc quel article combien il a participé ou la valeur d'achat نتاعو قداش donc قداش عامل لي valeur de marge en monétaire يعني فلوس بعدين le pourcentage نتاع المارج هذه قداش هي معناتها قداش عامل en pourcentage المارج نتاع الارتيكل هذا et بعديك كل مارج هذه combien elle a participé في المارج توتال نتاع البوتيك نتاعي ولا نتاع الكوميرس نتاع الفونت هذا دونك احنا باش نصغروها شويه نجم ناخذوها بار كاتيجوري هنا اللي هي لي فامي نتاعنا دونك هنا مش يعطيني كل فامي قداش فيها مارج قداش elle a participé ainsi de suite ou le plus beau هنا je peux avoir des معناتها les valeurs هذوما نجم je peux les transformer sous forme de statistiques انا هنا كي نشوف par image combien chaque famille elle a participé في المارج réalisé في الكوميرس نتاعي. Donc, il y a quelques états. Donc, il y a plusieurs états de موجودين. نشوفهم peut-être dans d'autres vidéos. Un autre point, هو اللي حبيت par exemple au niveau de l'article. Pour raisonner par article, je peux مش نرجع نتوقع على الموديل نتاع الانفونتير باش نجبد quelques fiches articles باش نشوف بيهم الرونتابيليتي. دونك عندنا ان فيش هنا سميناها فيش دو رونتابيليتي يعني ارتيكل انا نحب نشوف الارتيكل هذايا اسكو سي معناتها رونتابل ولا وشني الروندمون نتاعو وليكرون هذايا بتاتر نسحقو راه بتاتر برشا او نيفو دي سولد وقت نجيو نفيكسيو لي ريميز نتاعنا تو نشوفوا كيفاش دونك الارتيكل هذا فيه دي فونت بليزيور فونت دونك او نيفو de la caisse. Donc l'article هذا هنا شو يقول لي donc انا الارتيكل هذا شريت منه 30 بيس avec une valeur de tel انا بعت منه 15 donc c'est la moitié une valeur de 904 دينار donc انا عملت فيه une marge de vente de tel montant والبورسنتاج يقابل هي هذه mais l'article نتاعي il est encore معناتها non rentable خاطر ما تبيعش الكل دونك انا جو سوي ا 175 دينار من الكو داشا كامل دونك il n'est pas j'ai pas remboursé l'achat نتاعي دونك يقول لي vous avez encore donc هذوما لي 15 بيس اللي مازالوا avec une valeur de 540 دينار دونك انا الارتيكل نتاعي هذا سي جو لو فون جو كونتيني دو فوندر avec le même rythme بالبري اللي موجود في الفيشه دونك جو réalise un total de marge de montant هذا et le marge نتاعي راهي مش تكون presque 75%. Donc انا par exemple je veux liquider l'article هنا donc je fais une promotion pour accélérer le vente نتاعو. Donc انا par exemple si je mets 20% donc j'aurai une totale de marge de 566 dinars et j'aurai une marge de 50 pourcentage نتاعها 52. Donc avec un écran pareil on peut maintenant décider على les remises نتاع les articles نتاعنا اللي عندنا au niveau du stock. كيف peut-être un écran اخر اللي هو نجمو نسحقوه et surtout pour les gens ولا اللي هما عندهم une production ولا un achat معناتها يجمو يكون l'achat نتاعهم ciblé par variante ولا البرودكسيون هي هذه الفونت par variante. دونك الارتيكل نتاعي هذا عندي دي كولور عندي دي تاي اللي هما موجودين في الفيش ارتيكل انا جو فو فير دو l'achat ولا دو لا برودكسيون شنو اللي مش نصنع. دونك انا هنا l'écran هذا يعطيني الفونت بار فاريونت تاع الارتيكل هذايا برك دونك هنا يقول لي الارتيكل هذايا دونك احسن جو بو لي كلاسيفيي كوم سا لي كلاسي باردون بار فونت دونك احسن وحيد هما 3 بعد 2 بعد 1 دونك شنو هما سي البلون 36 نوار 37 انسي دو سويت دونك هذايا بار فاريونت مي انا جو بو نقولوا نحبوا جيست مش ناخذ بار اتريبي دونك بار اكزومبل بار كولور بور فوار شنو هي لا كولور لا بلو فوندي. دونك هنا يعطيني يقول لي quantité 9 et 6 دونك نجم نعرف ان الارتيكل هذايا في النوار il est plus vendu que le blanc والا نجم نبدلهم حتى بار دوزيام فاريونت تاعي اللي هو السايز دونك يقول لي هنا 36 elle est plus vendue ومن بعد 40 بعد 37 دونك انا ناخذ فكره شنو هما لي زارتيكل شنو هما لي فاريونت ولا بار كيل اتريبي معناتها il y a une vente meilleure. دونك هذا جروسو مودو انا حبينا
نوريو l'article pardon حبينا نوريو voilà donc شفنا هنا quelques exemples de vente وشفنا شو هما les états qu'on peut voir au niveau du système Odo. Il y a d'autres et pas mal d'états آخرين qu'on peut le voir. Donc هذا احنا نحس انه الفيديو il est ولا طويل شوية. Donc هذه une idée générale à système هذا et nous aurons Inch'Allah d'autres vidéos نحكيو فيهم en détail على d'autres écrans et d'autres fonctionnalités sur notre système. Je vous remercie de votre attention. Ou, Inch'Allah, nous aurons d'autres contacts et d'autres opportunités pour vous présenter